Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalatai Media News Group or member all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol, añára onora ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Hás gorí añárar MP U Shwe Maung sábe zenno uggwá tonzim noiya gorí party banar. Ibar mutallek, tonzim híbare ziíne guide gorér, ziín añár fuañijja hás close fuañijjar bútottu asé manúic ere bútore, taráttu añí de asé telefón gorí ore kissú malumat ibar mutallek loiyí, añí zeddúr buzí faijjí, hás gorí añí nizor koumore zanai dibálla saidde. Hás gorí añárar MP hon U Shwe Maung sábe asé zenno tonzim uggwá banaiyé, Kabbalung Saiya Rohingya Council Apui hoiyóre. Thík asé, añí nize híbare support gorí. Ibar mutallek añí kene gorí age zaiyóre onorare buzai. Añí bicí age óite hoilam. Onora zará fúinno, onoráttu yad táibo, ze tarikor maze NUG Hawaii hókumot boinné. Mog Bormaye NUG Hawaii hókumot zodi banai fare de óile, Rohingya uggwá genocide kái de koum. Rohingya kiyólla Hawaii hókumot banai no fare? Rohingyattu kiyólla endilla zar zar mon mani tade endilla organization party ókkol iti uggwá, uti uggwá, uti uggwá, zonopoti uti edún kiyólla gora fore? Ziín honó Rohingyar hamot no óibo. Toi Rohingya bekkúne miliyóre de asé, zendilla itara, Moge Bormaye zetna, zenno NUG Hawaii hókumot banaiye, Rohingya, giya Borma mulukor oinno oinno koum ókkole military hókumotor khelaf. Tóile fura Rohingya koumottu miliyóre héndilla e tonzim bani faron accíl. Hámaká zorurot ibar. Kella zorurot iyán buzai dile buziba. Toi ehón dekí de, Rohingya koume de asé bicí deri óite Borma azad óiye de yáloti organization party ókkol zar zar mon mani alek, alek, alek. Hátiyaror party ga alek. Hé, moidanot zai na Liberation Party asé, íba alek. Siyasot gorér de héçe yó de asé, uggwá duwá party no, 17 uore asé. Ín duwá mil ek hotár maze nai. Hotá saiyé, zar zar ham taite gorér de. Héndilla óile bazi ókkol, ebbe uggwá gura fua yó buzibo de, Rohingyar ham no óibo de yían. Rohingyar koumi ham ziyán ówa fore yían no óibo de yían. Ín honikkattú buzai diya no foribó. Ar hodún maincé dawa goré de, hóde siyasotor, hóde mahér ókkol, siyasotor expert ókkol, honó siyasotor expert no ín. Ín bekkún zar zar feçolla tete gorér de. Ín koumore siyasot gorí buzá no foribó. Ehón no buzó de héndilla Rohingya bútore honikka nai. Zedukkune social media maze hóbor hóbori fúne, WhatsApp sala, net or zomana, zomana torokki goi, technology r zomana, bekkune buzé ehón becar ehón. Hín tuáñrattu siyasot buli hoi, siyasotor mahér buli hoi, hín buzá no foribó, hín ham no dibar. Buijjó né? Tóile zar zar boitta tete party ókkol banaiyóre de asé, Rohingya koumolla ham gorér en hoór, lekin United Nation or torfóttu, Kula Tammagar torfóttu, Amerikar torfóttu, hé, Rohingyar honó uggwá murubbi tuaile de asé, tuai no fa. Kella tuai no fa de hoi fare né? Zar zar boitta tete leader, 125 no hoó party asé hoi de fúnni, mashallah, buijjó né? Tóile Amerikattu mata hoile, United Nation ottu mata hoile, hare mata hoór de? Rohingyar uggwá murubbire mata hoór de. Ibar fúañti ibar partyr manúic zenno asé, beci to beci tin zon. Ibare na dam dibo. Edukkún tuáñrar murubbi eçe mataibo, 140 zon mataibo, eçe billa hoó sai. United Nation or maze de edún seat uddú nai malla, 140. Hotá buijjó né? Tuáñrar murubbi edúnore mataibo Rohingyar, zar zar boitta tete murubbi. Tuáñrar kite mataibo eçe? Etolla betor uba. Bekkúne mili tonzim goró na, zar zar iba tete alek alek goró, lekin bekkúne mili ere uggwá uwa foribo. Iba óilde honnúa, ei Shwe Maung sábe banai diba. Buijjó né? Kabbalung Saiyar mani óilde, Kabbalung hóde duniyari, duniyari Saiya mani, e duniyar loi taaluk raké de, motolob, duniyar loi lobby goribo de, iba uggwá party. Ei Shwe Maung zenna goijjé iba thík asé. Añí ibar yar age yó hoilam iba goribálla. Beci deri gori félaiye. Lekin afsus, wallahil azim. Shwe Maung sábe goijjé yó né, añí dekí de, iba tobah goijjé. Ibar de asé kamiyab no óibo de, yíanor sinno iba diyé. Buijjó né? Yían mumkin zai no faribo de yíanor sinno yó Shwe Maung sábe diyé. Hotá mainno goijjó Shwe Maung sáb, añí onore hoidde. One koumor uggwá hero. Lekin one de asé hín bekkún buzó ki, buzí zenti golot yían goijjó de, naki one nizore nize de asé elomdar buzi, siyasotdar buzi, añí no mani, añí nize yían goijjóm de, ehón goittó sódde. Arekkán hotá mone rakíba de Shwe Maung sáb, koumor support sára, wallahil azim, añí sónguri hoiddé, hotá fara no foribo, kessú no gori no fariba. Koumor support sára kessú gori no fariba. One party iba goijjó, fura koume maintám, añí nize maintám, añí nize yar age hoi de asé. Buijjó né? Kula Tammagattu zodi honó uggwá Rohingyar murubbi tuwa fore de óile híba uggwá zaibo de. Híbar fúañti dui tin zon zaibo de. Edukkún 140 zaibo de no. Hétolla etodin mane eto bosór kamiyab no óiye de Rohingyar mamela, buijjó né? Te ehón ziba goijjó one thík asé. Lekin fúañti fúañti one ekkubare tobai gorí diyo, ki zano né? One ar uggwá interview maze hoiyé de, añí video clip am fúnni. Yián maze ki hoiyé de? Mog bagi tumiya nange de asé, añárar U Shwe Maung sáb loiyóre hotá hoibolla buliyóre uggwá commission banaiyé, hone Mog bagi U Tumiya nange. Edde hoto Moge Arkanore kobza gorí felaiyé. Ítarar loi hotá hoibolla buli goijjé de thík asé, Mogo Arkanor bacinda. Ítara to añárar loi dhahati goijjé de, zulumi goijjé de Rohingyar loi. Ítarar loi hotá hoibolla buli ziba goijjé thík asé, añí agulóte hoir, aijjó hoir. Añára Mog loi toi, añára Arkanore alek saidde, añárar hók tuaidde. Tara zendilla gorí decor bacinda, mane hókdar, añára yó hókdar accílam. Tara hári loi añára musolman hísabe. Añára yián saidde, ítarar loi lobi goró thík asé. Buijjó né? Te one interview gán maze hoiyé de, Mog bagi tumiya nangor torfóttu commission banaiyóre de asé, añárar ziba U Shwe Maung sáb asé, íbar loi hotá hoibolla buli ar ítara Zoom program tuáñlla ítara hotá hoiyé de fúinnom. Ere Shwe Maung sábe ki hoódde? Foila cúrur maze bóle Shwe Maung sábe sual goijjé de, U Tumiya nange ziba commission banai diyé, Shwe Maung sáb loi hotá hoibolla, ítara zin zimmadar diyé, ítarar loi hotá hoiyé de. Tuáñrar bútore hoódde siyasot nai, yián hoiyóre bóle Shwe Maung sábe hoódde, iín Shwe Maung sábe hoódde hotá, hoódde añárar bútore siyasot beci asé. Buijjó né, añárar bútore Tumiya nangottún óile siyasot buzóte endilla Rohingyar bútore asé. Te íba honnúa? Hoódde tolle hotá hoódde íba. Tolle hotá hoódde íba óilde Shwe Maung sáb. Añí eri íbar maze. Foila cúrur hotá saiyé, Shwe Maung sábe hoódde hotá iín añí hoóidde no saiyé ebbar. Onora bekkúne fúinno video guli íba. Siyasotor paçor maze lobi gorí diyo duniyar loi híba hoiyé de. Añárar U Shwe Maung sáb, yiáno thík asé. Tóile hoódde tuáñrattu moidanor ziba de asé, freedom fighter asé. Freedom fighter íba tuáñrattu nai. Eén gorí bóle hoódde añárattu freedom fighter asé. Freedom fighter commander in chief honnúa, eén fusár goijjé ar. Shwe Maung sábe hoódde, añárar hoódde Amanullah. Sai óiya. Añcé de hotá Allah alazim. Hare dahái diyé? Amanullare dahái diyé. Amanullah íba honnúa? Fura Rohingya koum asé né? Rohingyar moór maijja munafek, moór maijja Rohingya koumor goddar. Yar age guzori giyé de hín. Buijjó né? Híbare dahái diyé, híbare koume support gorí no bái. Íba óiye de tuáñr U Shwe Maung sáb one ziba tonzim goijjó, íba muúmika no zaibar sinno, one nize diyó diya. Hé, buzái dile buziba. Siyasotor endilla siyasotor maher hoiyóre dawa goró. Lekin añí tuáñre buzáibolla, cíkaibolla no sair, tuáñr golti añí dahái diddi. Mainno goijjó U Shwe Maung sáb. Tuáñr golti añí tuáñre dahái diddi. Tuñí Amanullar kiyólla dahái dila? Tuáñttu koumor support olla óileyo, bana sirif koumor support olla tuñí no mano goi. Tuñí to no maniba. No manileyó koumor support olla tuñí zennúa gorí zor, koumor support or beci zorurot. Koumor support faibolla óile komse kom tuáñttu ki hoó boito hoó né? Moidanor maze zennúa asé. Buijjó né? Moidanor maze zennúa asé, hé, Commander in Chief Hafez U Ataullah sáb. Híbare dahái don no accíl bái. Híbare dahái don no accíl. Zibare 95% Rohingyaye support goré. Añí gale ente aiyán hoóidde no. Hobar bút goijjé, foittí bútor maze íbaye de asé, 95% or uottú cóte cót íbaye zitte, íbare support goré de, fura Rohingya koume deikkó. Tuñí bana sirif koumor support loile komse kom tuáñttu Commander in Chief fusár goijjé diya, tuáñttu íbare dahái don accíl. Tuñí mano goi no mano goi, tuáñr bútore, buijjó né? Tuñí dahái no do, hare dahái diyó, koumor furan goddar, moór maijja, tezei maijja goddar Amanullare dahái diyó. Edde hottú Amanullah de asé, ehón expire ói giyé goi. Híba nize soli no fare, ar zonottu tuli diya fore generattú. Híbare tuñí ki buli ore Commander in Chief hoi dahái dor? Ar edde hottú fura koumor goddar diyan fura koume sine, híbare koume support goribo na bái. Ar híbare zetó dahái diyó, tuáñr golti yián tó giyé goi. Tuñí zetó híbare dahái diba laiyo, Commander in Chief moidanor híbare dahái no diyóre, koumor dilottú tuñí neeli giyé goi. Ar koumor dilottú tuñí neeli zodde óile tuñí noiya ziba tonzim goror, híba tuñí, híba maze tuñí kamiyab ói fariba, no fariba diyan añí direct tuáñre sign gorí di hoi faijjum. Tuáñr iba beci koumottú kamot laito, tuñí gorí zodde kabalum saiya Rohingya kaunsi ope hoi, Rohingyattú iba beci zorurot, lekin tuñí cúruttu golot gorí felaiyó. Asa kauma annau te ijare, one beci zano, Borma hotá attinar beci zano. Ya, onor dase asa kauma abu. Annau beroma te ija ma mau. Buijjó né sar? Onor annau honodin te ija no óibo. Kiyólla cúruttu tuñí golot gorí felaiyó. Zendilla koumottú zorurot lagil, ehón héndilla koume de asé, híbare support no goríbo. Support no goródde óile, honodinó tuáñr tonzime beci kessú gorí no fariba. Buijjó né, Shwe Maung sáb, tuñí golti tuñí gorí felaiyó. Tuñí moidanot zennúa asé, híbare zodi dahái dita komse kom, tuáñr cúur loile, buijjó né, tuáñre koume support goittó. Ó, ibare dahái dilam hoi. Buijjó né, koume support goittó. Tuñí zennúare koume, fura koume support goré, híbare dahái no do. Commander in Chief zetó maze tuáñttu fusár goijjé, hé, tuáñttu híbare dahái don accíl. Tuáñr mano goi no mano goi, koumor komse kom support goré buli komse kom híbare dahái don accíl. Lekin tuñí dahái no do, tuñí dahái diyó hare, koumor de asé goddar uore dahái dibo. Ziba neçattú uçí no fare. Ar híbar ekkán biograph sailé de asé, koumolla, koumolla goddari goijjé bade ekkán bála ham goijjé de nái. Buijjó né? Híba no aró bout asé endilla. Moidanottú de asé, koume de asé endilla, gozob diyóre de asé, duniyaittú de taba ói giyé de endilla, koumor de asé hátiyar dóijje tonzim ókkol dehór onora. Hoggúa asé de ino koumor muúntu de asé, hé, tazzim moijjé ducmon ókkol koumor goddar ókkol. Híinoré zodi nam lodde óile bazi, hé, tuáñre koume sobur gorí mane, koume sobur no gorí óile tuáñr tonzim mumkin honodin ham no óibo. Buijjó né? Yián óilde añárar U Swe Maung sábor golot goijjíla de yián beci sói goijjíla, añí nize support gorí, hoidde no, añí nize support gorí ibare. Koumottú ibar beci zorurot. Kula Tamagar torfóttu zodi honó uggúa Rohingyar murubbi tuáñr dóile iba uggúa zaito de. Ibar uggúare mata de. Edún iín bekkín no ya. Edún tuáñra iín ziín gorí uccí organization party ókkol dhoilla bodhoilla. Iín zar zar boiza tete gorí de, gorí giyé de tolla uitará tuwai no fade, Rohingya leader tuwai no fade. Ehón tuwai faito ya. Ya tuñí ziba gorí zo tuwai faito. Lekin ebbere honó dino kamiyab no óiba. Tuáñr cúruttu golot ói giyé. U Swe Maung sáb, main no goijjó, tuñí siyasot beci, beci buzó, tuñí maincóre siyasot cíko, lekin tuáñre ya koume cíkaibo de. Tuáñr golti foila cúruttu ói giyé, buijjó né bái? Ó bazi, honó dino kamiyab no óiba. Buijjó né? Koumor support sára. Buijjó né? Ar baki tuáñrattú kissú gorá no foribó. Muhim ki ziyán añí ar clip or maze hoiyí, Bangladecor Allah bade Bangladecor Doctor Yunusor hátor maze Rohingyar mamlar hál. Bangladece Cinare hátot loi, Turkiyare hátot loi ziyán gorí aiyér, one to hóboror maze fúniba, oinno kiyó no zaile one to zana táibo, buijjó né? Ya ziyán gorí aiyér, Doctor Yunus sábe. Foila cúrur maze Bangladec torokki, incállah, biiznillah, Singapur, Singapur banibo. Singapur banibo Bangladec, buijjó né? Allah yián ame modot goró. Ar Rohingyar mosola yó hál Allah bade Doctor Yunusor átot. Hotá buijjó? Yián mani loiyó. Onoráttu kissú gorá no foribó. Onorár híin koumottú zorurot no, muúmikká buijjó? Ar ji cúkuriya, lamba ói giyé goi, mor bái yián entezar goró, Allar hañsé dua goró, foila cúrur maze Doctor Yunus sáb, ibá ziyán gorí aiyér, yiánor maze ibá successful ó fán, kamiyab ó fán, ibár kamiyabi, Rohingyar kamiyabi, buijjó mor bái? Honikkattú kissú gorá no foribó, incállah, biiznillah, Allah bade, hé, duniyar modot loi, ibá ziyán gorí aiyér, sairgán fañsgán decor modot loi, ekkán dec baki asé eçé. Ekkán dec baki asé, híyano ankorib ítarar moti join óibo. Añí híyanor nam loibo no sair. Ibá óilde duniyar musolmanor hero. Buijjó né? 57 Islami doul asé de, hítarar hero. Ítarar hero ibá. Añí nam loibo no sair, ibár ekkán decor tará entezar ammá roiyé diya. Ibár loi hotábattá soler. Incállah, biiznillah, muúmikká ítarar loi join óile mottor ham Rohingyar mosola buzí giyé de hál, buzí de hál ói giyé. Honó Amerikar zorur no, honó United Nations or zorur no, honikka zorur no foribó, incállah, biiznillah. Allar modot loi hoidde buijjó. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.